sopi ulanao muntin gam tina obung mi te hoju si nga tunia kan sei nom hi pakai Krista ani be na hungki na mithing te obung mithing te hungpui kiding thu a hin phat som cha ke hulim na ne yu tin china dinga chun Matthew bung som ni langa chang khata ku na som le thum chule sol cha te thil bol bung khat chang gi da ku na som la khat ki ka a hin ga simu hitin sol cha te thil bol bung khat chang gi da ku na som la khat a hin hiti na siyin hin tin lagau thing na chung wa hung lun ting tha na ne yuwa Jerusalem le Judea gam sung si azam Samaria le leisit kol kimvel ge ya ke ma thu he tu sa na pandingu ayeti hichi ye se ya ma hon avet pet ta un la tu win umtan amit mu wa kunin mei hlang khanin atol mong tai Jisu hiti a kitol monga ama hon van lam avet vet pet ta win pun bang le silmini akom wa hungding hlonin amani chung Galilil gammi ho ibola dinga wa lam na vet bedu ham hiche Jisu na kom wa kuna wa na kilatu hi wa lama akal tu namu bang wa hungkit dinga hi atil hone Krista ani veina obung mithing te ahung puina ding rapture mi pa wa chu si ya hi rapture thu hi Matthew bung som ni langa chang khat akuna som le thum ki ka hi vet da hi le nunga som thulem to hinate kai nunga nga chu aching thau tui ki kan hi win nunga nga chu angol thau tui ki kan lo mu win nei pu lam tu dinga ki ho chi a hi veti thu chu imu bi nei tuni hin hichi pathinin ahu bung mithing te ahung pui tung na ding rapture kiti la do ailol hendo ho bung mithing te pui tung na ding pha hi ani kho ni dan ki helo wa hi in hi ye chun he theina ding ubin ki gingjinga ium wa thau tui ki sun dima ki gosa jing jing dingin pakai na siyin silai hin ho bung hi ajiding among nu ding chu hi in lagau thinga hi tu hola ahung pui ding ajiding hi a hi le pathin kel muino hingjing wanglal chapa ipakai Jesu Krista hi ajiding in nakimu in ama hin ahung pui ni ting le mul thinga ahung pui na ding pa hi mi thing la tu ahilo le rapture ti hi a hi hichini khoni ting le hin First Thessalonica bungli chang som le thuma kuna som le git ki ka imu bangwa wantil pipo ginto pathin sumkon ginto kithu awan la zola in ko diu chi masa ngai chen alhagabu ahin puya alung luk na mun chewa hi mun mang thia ki vui chu mun mang theiluwa ahin kai thoding chiyo ta le chun mi phet ka hai khat sunga adam na lai cheng hi wan wo vai khelwa thi thena wo winei pa wi thi thelu no wo vai khel pi wa mi phet ka hai khat sunga pakai lam tu dinga mei loma ikitol tu ding wa hi ti hi bible ai mu win hichini khule phad hi anidan ta hi ake het lo ji a ki yingjinga yung theina ding wa nunga som thulem to hin anate ka nunga som thulem he ana sei ai nunga som hi achon dan ahilo la karcher hi ki bang jep lo yo ku ki ho chon na to ki bang jep lo wi ji hin hera sa jep de in
ama ho chom do la gulang khat chun ji anei dinga a hi ting la hin in phata kisa zo ting le asunga man cha di ho zo se kisu tu ting le nunga hi ajiding cho ka ho la grapevine kiti lempi thei ju hi adokma khona adei pen nu hi api a anu me nu chun alunga haya zo ting le anu ma hi le amit mu ta chu hi chi lempi thei ju hi adon ha pi a adon chai ting le chun apusal pa hin anom tai ti cho he da jing le thai le tarik hi ja ni le ka hu pui de ha ti lo wa hi en ada ha hi ting le chun anu me nu hin athau me athau bom chu aki no thing se la thau tu e ki sun dima mu wona ki wona akot window kot neu hi ahona sun lo za lo ai lo le jing ka lo khang ki mum lo wa gol hang he chi lempi thei ju hindom pa hin aloi ho to hungu wa kel ki hin mu wa mu win nei pu hong tai alam tu ding in ki wota win tia khulhangan sak tingu le chun window akuna cho aga veda he chi lempi thei ju adon pi pa cho hi la thau me ki dok do a thai do a ajiding pa hin sakol chunga ya pom do a ki pui ding hi a hi e ho chon dan to ki bang jep lu hi ji a hi chinunga som thule mi her ha je pa hi ain la hilaya ga se nom pen ta chu thau tui nei le nei lo wa a sei pa hi crystal hagau nei le nei lo wa a sei ya hi in crystal hagau hi ini yu hi tam crystal hagau hi na nei hi nam ka nei hi nam ti hi til kho pen ta ai ja ai mi khat chun jesu christa hi ahu hing pu la lem pa dinga akisan ting le hechil hagau chu akila aluna anne ya hitan hadona ni khuwa dinga hagaw ba muhul kinama hitan wangu lo dinga channu chapa chu hagaw ba amel chia hagaw ba muhula na mahitan chule ke muino hin le khabua chu min kiji lu da hitan hisil hagaw wa muhula kinamna zo ting le hagaw ba akimel chi na pa hi pakai amite hubung mi theng te puya ahung ni ting le ahagaw na cha cha hi wambu ba khela ala tu ding ahagaw na lo ho chu ada ha ding hi ai hichini khuni ting le hin Matthew lama chuni vet na hi le zal khun khana lum khom te ni yong chu khat kila khat kida hading sumeya chang goi khom te ni yong chu khat kila khat kida hading luwa bung te ni yong chu khat kila khat kida hading ati hi da ha te te dinga asayai pu ama bang krista thagaw nei le nei lo chu anei yo chu kila to win tin anei lo chu kida hading hi aji pa ham aji nu ham krista thagaw nei lo chu kida hading a sei ya hi hiye chun tu ni hin krista thagaw hi ine yu hinam ine lu ham ti hi thil kho pen ta hi ya hi pakajin hobung mi theng te hi mowa hung pui dinga hi in mowa hung pui ni ting le ahagaw na cha cha chu wan buwa khela apui to ding chi masa thijin mu lep sa ho jong so ahagaw bo hin pui kit ding wan til pi pu gin to pathin sum kon gin to ki thua wan lai zola hanga hin saba huwa hin saba alung lúc na mun chiu wa chu mun mong thei chu ki vui chu mun mong thei lu wa hung tho do dingu he jiu ta le chun adam na lai cheng hi thi thei na bu inei pau thi lu na bu wa i khel pi wa pakai lam tu dinga me long ma ikitol to wa tun so da ama to ilen khom diu he thei lu chun wan lai zo la hi wan bu wa na umin tin wan go wana chu i hat ding wai tuni him
hichi ni khol pha nidan hi koi macha he ampun wana van tilten jong hepun chapa in jong hepun pa pathin tailo jun ni khula pha chu a hepui hiji jun ki jingin umun ati ai in tuni hin ulanau te ho room mi te hinga pulin le kha thot na hin ivet a hi hiti hin asin room bung som le thum la ye hin hichi phadi ite bonga hi ne heve hichi ni dani imuna kuna kha phada hitai aje chu ita santi la yuwa sangin tuni su jan diu anai che tai jana so jo che tan khu wal ha pai dinga hitai hichi e chu muthim na to pai hau hitin khuwa bonin ki bon taw hiti june mot chon le ju kham khul jon tham hui kina le ki thang sit bol lovin khuwa nu ya bongin chon hiti hiti jun paga Yesu Krista ki bon jo umlang ta sa lung na chim na din ta sa lungul i macha su bulit ding god davin atin tuni hin chilai rum bung som da thum chang som khala kona som le li ki ka in sim do na bu hin hichi phad hi i tabang a hin heve hichi ni dan hi i muna kuna kha pha de tai ati hi wanoi le se thil so hole ro tin wanoi ya thilum dan ho hi ve dai le tu hi phat nu nung lamina chi tan ulanau te ho pakai jin ami te hung puina ding ni khola phat jo hi hung nai ding ai tai hi chung Krista hi hung wa ding ai ta e ho jo ki go sadi ma yu mu wa mu thim na to ho hi ipayu wa khuwa cha te bonga khuwa cha te bonai ki bonuwa khuwa cha te chon bonga hi I chon ding hi pakai jin e dei pi ya hi ye jun pakai iti phanin hungjong le ki gosa ama lagau kisana ahu hing pula leng padinga kila luna ama adinga hin khumong ho ju god sa hi in Krista lagau nei lo wang chu ki golo lai ti dinga hi je hin tuni hin sol ja bung khat chang ge da kuna chang som la khat lama in sim do na lai ta wa hin ive da helala na kichi le jingin paga Yesu Krista hi hichi Jesu na kom wa kuna van lama akila atu namu bang bang wa hi ahung ki jong namu ding wa hi atia hi in tuni hin paga Yesu Krista in thana kuna thodo jubin ni somli leise da alengin ni somli jubin olit mol chunga sei juite to kilha na thu na seyin hin sim do na la yu hin thagau thing ki pi chu na chan ting le ni som nga hung lin le thagau thing chu ka hin solding hijil thagau thing chu na chan ting le tha ha na na nei ding wa hi ka thu he to sa na pandiu khatna chu Jerusalem Judea gam sunga Samaria gama chule vanoi le sit kol kim vela ka thu he to sa na panding wa hi atin hijin ni som nga ka hin Jerusalem da he hi bin atin hitia akihu limuwa atu sei peta hin meilo mina hin tumin amit nu bachun wan lama la tu vina umin ama ho in lungdong ta wan lam avet vet peta vin pun bangli kisil mini pagai wan tilni ahung kilain I pidinga Galilil gam mi ho lungdong ta wan lam chenevet jingo ham tua pagai Yesu la tu wa bang banga chu ahung ki jong nam ding o hi atin tuni hin ulanau te ho pagai Yesu Krista hi mit nuwa hung ki dingai ami thing te hung mi thing te puya hung dingai ahung da ding ni khola phari iti phade hi koi macha he a ki umpu chule hilaya se ja khum khana lum khom te ni khat kida hading lowa bung khom te ni khat kida hading
sumaya changoi khomte ni khatkila khatkidal hadingati hi aphari achum chuma hi pu awa noile si simpa hin wa noile si umdan hi a het ji a chona se hin wa noile si hi aluma hin alumi kipiya nisa avela akipe pum pumahi tu peta hi zana hitan ahi wangin la Europe lang chu jingka lam hidinga hi hizia chu mun khana zana tu ding mun khana jingka tu ding mun khana chu sun hiding hijiba noile siri anidan chu khat hidinga hi hije chun ki jingin umun atia hi tuni hi ulnaw te ho nangma umna ailul kima umna muna chu iti phadham jingka tu diham zana tu diham suna tu diham alul khang ki matu diham iti phajun hintu hen lang hijong le ahung phada hi god sa ium wa Jesu Christa hu hing pule leng pa dinga ikisanu ma ama hagaw hi inei tingule chun thau tui kisun dim chu hi dingwai ani na in athau tui chu kisun dim wa hagaw chu inei ta wa hi jong athau bom athau mi not thinga wa sana koi na dinga hin nitin ihin khuwa ichon chan pau hi ikivet suji wa kisu thingjing wa muthim na to hojo si ipai ha wa hin khuthinga hin dingu hi pakai nei dei piu yai e chunu la naw te ho wa noi le si thil su ho ji lung dong pu ti muntina kasu te ho Krista lagao ine yuwa Krista hu hingna ine yuwa ama hin khotha ine yuwa ama to hin khom tengule iti phadin hen lang iti phanin ein ko jong le igusa asu yum di wahin tule wa nu ya gen the ha sarna hi om di mong hi a hi hen lang nat na ai lo thina man nagi tu jong le han thagawa muhol ki namsa thadona ni khu adinga ki mel si sa wangu lo dinga sa di ta ji win pakaya ki nga yu hitin pakaya kiselu hitin umu hitin amain na hui chin pi uwa samle khabuin pakai chu ke ngui china ching pa hin keima khala sam lo ding hi atin sam number som kul khalam chuni vet ki na hi le pakai ama having noya ama kulsunga lud ho chun thi hel theina na to jong le hunglang jong le imati lo ding ka hoi do ding hi atin pathinin pha atia ahi le hi jojo se wang sin ho ju se ang ju e hoi do wa dam nei pi wa thu he tu sa hi e pan sa di wei ti he witin ye jun Krista hi hum kit ding hi Krista hi hum wa ding hi tan aphal le ani khu ye ke lo ji in ki ying jinginu mu hi te ti a kan ti mo e ye chun unana te ho hoi lai mon om jong le ho ina umin gama umin office umin ai lo le ip bol jong le ho ama to yum khom wa ama to in khom wa ama hi ikingai jing wa in jing wa ama yum pi wa I hu do di wa hi ti hi he awitin chule ama ina mi te hung pui ni teng jong le da ha lo dingu wan bu vai khel wan bu lo dinga chu ama in ei pui to di wa hi ti hi he awitin ye chun tu ni hen hi je nuwa som thulem iga sei na wa hi angol ho thau tui ki kan lo ho chu I hi lo le dingu tula ching ho thau tui ki kan ho chu I hi na dingu min tu idam pe do sele pha I le hen thei pe do hin pakai le ha do sao e hu hin sao I chon se na long ngai dam sa hi he witin pakai ka ki pa e
nangin nei hu hingsa nei lat do sa ahitan tuni hin nangma hi ei hu hing pu na hin nangma kalengin kapaka jin pongin lang nangma dei bowling katin nangma nung zui tang kati tia inup nawi ipi uwa taw na ikilhan uwa ikilhan do inup naw pi pa hu kita na hin huwa izu yuwa ihi dinguwa pakai mina kan ti mo he pathinin chung chi wa pathei bu pi ta hen